Hello, c'est Nico, j'espère que tu vas bien. Avec le temps, j'ai accumulé des effets sonores et bruitages que j'utilise dans toutes mes vidéos. Je me suis dit que ça serait sympa d'en faire un pack que tout le monde pourrait télécharger gratuitement. Ce sont des effets libres de droit, tu peux donc les utiliser dans tes propres vidéos sans aucun risque de voir ton contenu être démonétisé. Pour télécharger le pack, rien de plus simple, je te mets un lien ici et en description de la vidéo. Il te mènera sur mon site où tu n'as qu'à cliquer sur ce gros bouton bleu sans avoir à me fournir un email en échange. Pour ceux qui désirent en profiter pour télécharger l'un de mes 2 guides gratuits, là en revanche, je vous demanderai un email afin de garder contact. Je te laisse avec l'aperçu des effets afin que tu puisses te rendre compte si cela t'intéresse ou pas. À la prochaine, ciao!